Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol e parey labitid nou konmans avek bann gran tit. Lanket in konmanse dan sa aksidan bis SPTC ki ti arive La Louise apremidi, kot en karantenn dimoun in ganny transporte lopital. Dan setyenm lazournen Zwe de Zil ozordi, e Sesel i ranport selman en meday lor dan atletik, e sa sete atraver Silly Gaylord. Biro Meteorolozi i dir ki sa gro divan ki'n konmanse depi yer in afebli en pe ozordi. E aletranze, Boris Johnson i ofisyelman nouvo Premye Minis Britanik. E parey mon'n dir dan nou gran tit, pli tar nou pou zwenn Marie-France Racambeau avek bann rezilta bann atlet ki dan Zwe de Zil Moris. Me pour la konmela, annou kontinyen avek nou bann nouvel nasyonal. En trantenn dimoun in ganny transporte lopital swivan en aksidan bis SPTC ki'n arive La Louise apremidi. Sa ti dan kontour par lao restoran Chili Bar, e dapre lapolis, sete dan ver midi 20 ki zot ti ganny enformen lo sa aksidan. Letan mon ti dan restoran, mon ti tann en gro tapaz. Mon ti pe mazinen divan in anvol tol lo lakaz. Mon'n sorti lo balkon pour mon vin gete e mon vwar sa bis ki'n tonm la anba. Dapre de temwen, sa bis SPTC sortan Anse Boileau via La Misère ki ti pe fer direksyon lavil, ti kit semen e al rann lapel anba semen apre ki ti'n kas baraz sekirite e devire. Ler mon antre kot Chili Bar, mon war sa bis ler pour li kas kontour, plito kas kontour pour li retourn desann anvil. Prezan zis mon war li met son latet, son figir anba. Ler i desann, i desann net li. Prezan mon kriy, la sa se mon dir, zot pa touy dimoun. Ler mon fini dir sa, in fini desann anba. Prezan mon taye, mon vini kriy madanm manager. Ler mon vini kriy manager, nou fini fer letour la, lot kote la, nou vini, bann dimoun in fini ariv la, nou. Prezan bann dimoun pe rod semen pase, nou ed zot, nou al met laba anba so. Drayver in war? Wi, drayver ti la menm la, li osi. En zenn garson. I pa'n ganny nanryen li selman. In koze epi in ale. Bon, ler gard i vini, ti son sak larzan donn li, epi nou pa'n war li ankor. Aparaman ti annan zanfan avek adilt, e mon demande si i annan dimoun ki'n ganny bokou dimal, an vi ki lapolis avek lanbilans pa ankor arive. E mon ti telefonn 999, e mon vini mon vwar en madanm in asize la, i ti annan sèvyet lo son latet, ti pe bleed en kantite. Mon demann li si ti le lasistans pour anmenn li lopital avan ki lanbilans i arive, i dir mwan wi. E deswit mon ti pran li, mon ti anmenn li lopital. Anviron 37 pasaze ti ganny transporte lopital dan lanbilans, ensi ki dan transpor prive avek led lezot dimoun. I annan spekilasyon parmi dimoun ki ti la, ki'n tande, ki pe dir ki ti annan kek problenm avek fren bis, me sa nou pa konnen. Lanket i ankor pe fer, me selman sirman sa i pou parti lanket. Dapre lapolis, tou dimoun ti ganny transporte lopital. Asistan Sirentandan Antoine Denous in dir ki sa bis pou ganny evalye e teste pandan lanket pour determin vre lakoz sa aksidan. E sirman lapolis pou bezwen kit bis pour nou fer bann tes neseser lo la. E nou ava enterview bann dimoun. Akoz la pour lemoman nou pa konnen. Nou pa kapab dir annan spekilasyon, nou pa kapab dir nanryen, me selman aksidan in arive e lapolis nou bezwen zis prezan anmas levidans, fer lanket neseser pour nou determin lakoz. Erezman, tou dimoun in sirviv sa aksidan, en sitiasyon ki ti a'n kapab pli grav an regardan landrwa kot sa bis ti'n devire. E SPTC pa'n fer okenn deklarasyon swivan sa aksidan, menm si SBC in kontakte zot. Touzour lo sa aksidan, lamazorite bann pasaze ki ti enplike dan sa aksidan bis La Louise in retourn kot zot apre ki zot in vwar dokter. Selman trwa dimoun in admet kot lopital Sesel, kot zot anba lobzervasyon. Vincent Isaac i enn parmi sa plis ki trantenn dimoun ki ti dan sa bis sorti Anse Boileau ki ti pe desann ver lavil, letan ki ti savire La Louise par lao restoran Chili Bar. Mon pa konnen ki'n arive, zis drayver i dir pa'n santi napa fren, bis in glise, drayver in seye li, akoz in sey vir bis li menm, be i dir fren in kase, sa fren in kas depi Basin Bleu, in sey anmennen, in trennen, be apre zis bis in savire, zis tou dimoun en sel kou, ou tann dimoun pe kriye, bis pe tonbe, wa. Vincent, parey lezot pasaze sa lensidan, ti'n vin kot Lopital Sesel pour ganny tretman. Konsiltan ansarz servis dirzans kot Lopital Sesel, Dokter Gilbert Pierre, i dir ki malgre gravite sa aksidan, bann pasaze pa'n sibir okenn blesir mazer. Ziska prezan, pa gran keksoz. I annan en bon pe pasyan, apepre 35 koumsa, me selman bann tape dan lebra, tape dan lipye, dan zenou, en pe dan lestoma, me selman napa nanryen ki nou'n bezwen admit ICU. Pour le moman, i reste nou apepre set, wit pasyan andan, e larestan nou'n fini anvoy dan lakour. Parmi bann pasaze sa aksidan, ti annan de zanfan, osi byen ki trwazyenm az. Lo son kote, Vincent i dir ki pe ganny douler dan son likou, osi byen ki son lazanm. De sepa trwa madanm in tap ek mwan, prezan kan mon'n sey tyonbo sa bar la, sa de madanm in tap ek mwan, in fer sa bar sap mwan dan mon lanmen, prezan sa pli gro madanm li in tonm lo mon likou, prezan bis in kabann latet anba li, sa madanm in tonm lo mwan, prezan li osi in san konesans, prezan granmersi sa en zonm ki'n tir li lo mon likou, ki'n tir li pour mon kapab leve. Sete dan midi ki Dokter Pierre i dir ki zot ti ganny enformen ki i annan sa aksidan. Deswit, en dokter ti ganny anvoye La Louise, kot aksidan ti'n arive pour donn premye swen. Dan sa lenstans, mon ti la letan call in antre, so nou'n kapab kordin ase byen, e flow pasyan in oke. En pe retar pour bann ki ti en pe mwens grav, akoz kantite dokter ki nou'n konmans avek, me selman apre tou in ganny war. Dan lespas 1 erdtan, 1 erdtan edmi nou'n fini preski tou. En aksidan parey i enn ki dimoun ti pou'n ekspekte en sitiasyon grav, me erezman sa pa'n arive. Biro Meteorolozi in dir ki sa gro divan ki'n konmanse depi yer e ki'n fer dega dan en pe landrwa, sirtou lo highway kot pye sed in derasinen, in afebli en pe ozordi. Zot in dir ki sa lafors divan sides a sidwas ti akoz en sistenm bas presyon dan nou rezyon. E Biro Meteorolozi in dir ki prezan tou pe klersi e par demen divan pou retourn normal. Apard pye dibwa ki'n derasinen oubyen tonbe, Departman Zesyon Risk avek Dezas, DRDM, in dir ki zot in ganny de trwa ka kot zot in bezwen entervenir. E lo son kote, SCAA in dir ki bann avyon in kapab apoze ozordi. E parey nou ti'n anonse pli boner, Marie-France Racambeau i la avek nou, avek nou bann rezilta, nou bann atlet ki laba Moris dan Zwe de Zil. Marie-France, avan ler nou al dan bann detay, ou'n swiv en pe bann deroulman, sirtou dan lazournen, epi depi yer osi. Avan nou al en pti pe lo bann performans ki bann atlet pe fer Moris, ki mannyer ou an zeneral ou vwar nou bann atlet pe performe Moris? Wi, byen, mersi Marie-Mé. An zeneral, Marie-Mé, mon vwar performans Sesel pa tro mal. Pour le moman, 60 meday an tou e 16 meday lor. E byensir, naze pe fer bokou sikse pour pei. E par kont, lazournen ozordi, sel meday lor Sesel in dan atletik, kot atlet Silly Gaylord in sorti premye dan 3000 met, e sa dan levennman steeplechase. Sa viktwar in fer ki atletik in ziska prezan ganny trwa meday lor. E parey mon'n dir pli boner dan lazournen ozordi, sel meday lor ti dan atletik, kot atlet Silly Gaylord in sorti premye dan 3000 met steeplechase. Sa viktwar i fer ki atletik i ziska prezan annan trwa meday lor. Depi 4 an mon pe prepar sa levennman. Akoz 2011 mon ti trwazyenm, 2007 mon ti katriyenm, 2015 mon ti trwazyenm osi. Mon dir sa lane pour mwan. Mon konmans pran laz, mon ti anvi vreman sa viktwar. Akoz mwan osi mon pe train Lafrans. I pa fasil pour mwan akoz mon napa okenn led, mon pe travay Lafrans. Mon pe fini dan 5 er, mon train tou le swar apre. I pli difisil e i en bon keksoz pour mwan, pour mwan personnelman, akoz mon kapab fer travay lazournen, spor aswar. Se byen, depi pour Sesel i byen, i raport osi en E lezot pwen for pour ozordi, dan atletik, i annan Shari Dodin ki'n ganny meday larzan dan lakours 200 met pour bann zonm. Dan badminton, i osi annan Alison Camille ki'n kalifye semifinal. Laboks, Hendrick Alisop avek Shane Boniface i osi kalifye pour final. E aktyelman, laboks pe pase lo SBC 2. E par kont, move nouvel dan weightlifting, kot parkour enn nou potansyel meday lor in termin la pour ozordi. Sa apre ki Janet Thelermont dan kategori 72 kilo in ganny blesir dan son lebra ki'n anpes li kapab kontinyen son konpetisyon. Son blesir ti vin dan son trwazyenm lesey. Lo kote foutbol, lekip Sesel in perdi 4-0 dan son match semifinal kont La Réunion. Sa i vedir ki Sesel pou aprezan zwe pour trwazyenm plas kont Mayotte, ki li i ti perdi 1-0 kont Maurice. Lekip La Réunion alor pou dan final kot i pe al zwe kont Maurice, sa parey ti ete an 1985 e osi an 2003. Ou kapab dir, nou bann zenn eksite, parfwa letan ou tro eksite, i fer ou perdi en pti pe sa kalite. Ou konnen, letan ou get premye mitan, nou vreman eksite. Bann gol ki nou'n concede ti tre, tre fasil. Premye half, en free kick kont nou, en corner direk dan nou gol, en gol kot nou pa fer zwe, en gol kot nou pa retir en boul ki sitan fasil pour nou tire. Me it's part and parcel of the game. Mwan, mon proud of mon bann zwer. Nou'n sey nou maximum, me parfwa ou maximum petet pa ase. Nou annan en lekip Réunionnais ki fizikman i pli meyer ki nou e fasilman bouskil nou lo boul. Me la nou bezwen prepar nou pour nou match trwazyenm plas Vandredi. Latet. E Marie-Mé, petet sa nouvel kot lekip Sesel pou bezwen al zwe pour trwazyenm plas, en pti pe dezapwentan petet pour lekip Sesel ki ti pe look forward pour ganny sa match, sirtou apre sa sitiasyon tiraz osor. Antretan, parey mon ti'n dir pli boner, lekip Sesel in aktiv dan plizyer disiplin ozordi, sa parmi atletik, badminton e osi laboks. Zisteman, Alissa Usis ti annan bann rezilta pour serten sa bann disiplin. Ozordi, pour kar final badminton bann fanm, Alison Camille i ranport son match kont Réunionnais Mélodie Parot, 2 set lo 1. Sa i fer ki i kalifye pour semifinal. E lo kote bann zonm, pour kar final badminton, atlet Seselwa Julio i perdi son match kont Morisyen Julien Georges, 2 set 0. Pour disiplin atletik, Ned Azemia in ranport meday bronz letan in sorti trwazyenm pour final 400 met. Shari Dodin, li, in ranport en meday larzan pour final 200 met. Nou osi annan Carlos Roucou ki pe fer dekatlon, ki fer 10 levennman. Ziska prezan, i lo bon semen pour ganny en meday lor. Disiplin atletik in vwar plizyer atlet Seselwa ki pe fer andispor ki'n ranport meday pandan sa de trwa zour. Parmi, Debra Dogley in ranport bronz pour 200 met taye, ek Michael Andrew ki'n osi ranport bronz pour sot an oter. E pour disiplin laboks, la aswar, Hendrick Alisop fek kalifye pour final apre ki'n bat Réunionnais Bertrand Pasquin 3-2 lo pwen. Shane Boniface i osi al dan final apre ki'n bat Réunionnais Sébastien Waro. Jovet Jean i osi kalifye pour final apre viktwar lo en Malgas. Me, dan en lot match, en pert pour Sesel, Nelson Moll li in perdi son konba avek en Malgas. E fek terminen en pti pe letan pase, dernyen konba semifinal laboks ozordi, Seselwa Kedi Agnes in ranport son konba kont en Réunionnais minit apre ki konba in konmanse, in ranport son konba dan knockout. Sa i vedir ki kalifye final, en lot sans meday lor pour Sesel. Nou dir felisitasyon sa atlet. E apre lazournen ozordi, Sesel i annan antou 60 meday, 16 lor, 14 meday larzan e 30 bronz, ki fer ki Sesel i ankor katriyenm lo klasman meday. E lenpresyon lo sa 10yenm Zwe de Zil ki menm serten atlet in osi fer sorti, se en mank training an preparasyon pour sa zwe. Manm piblik in osi fer sorti sa pwen, kot zot dir ki menm si lekip Sesel pe fer byen kot sa zwe, avek plis preparasyon, bann atlet ti'n kapab fer pli byen. Bon, li ase normal, selman ti kapab fer pli byen ki sa ankor, konpran? Petet train pli dir, me mon pe get lalis meday, Sesel pou sorti trwazyenm. Mon ti kapab donn manrmay plis training. Apre, bann dimoun deor, zot, like, train every day, tandis ki nou, nou train zis pour serten aktivite. Nou kapab sorti trwazyenm ouswa katriyenm. Selman, at least, nou konnen nou'n partisipe, nou'n montre pour dir ki Sesel i annan, konmsi, kapab compete. Parey foutbol, basketbol, ki ganny bate, nou pa kapab. Ben fer, nou kapab, me volleyball, mon pli krwar nou ti kapab fer pli mye ki sa. Dan taye, manrmay in fer maksimonm. Be la, se bann spor delo, naze, felisitasyon pour pasyon. Sesel i byen fyer pour sa. Me Agrikol in fer maksimonm dan pour li osi tou. Nou bezwen met li osi, lev li en pe osi, wa. Pour sa bann meday ki sa bann pe anmennen, volleyball osi, mon'n war in byen zwe yer. Mon byen kontan, mon ti en pti pe dekourazman. Apre, ler mon'n war zot, zot in byen fer, konmsi mon'n kontan. Malerezman, basketball, nou'n tonm en pti git. Anyway, sa pti sans pa ti pour nou. Me larestan, nou a vin ankor ek en pti git meday, mon byen kontan. Konmsi mon dir, ale Sesel, kontinyen, mon pou touzour donn zot sipor. Performans i pa tro mal, akoz bokou dimoun ti pe met ekspektasyon en pti pe pli ba. Me selman, mon krwar kot nou'n arive avek sa lakantite meday lor, mon krwar i sifizan, akoz vi ki nou pe tann bann atlet, i annan atlet i dir zot pa'n al training camp, i annan ki'n reste Sesel. Me selman mon krwar performans, pour mwan personnelman, i ase alaoter. Me selman par kont, i annan bann area mon krwar nou ti pe kapab fer pli byen. Mon byen apresye avek bann performans ek bann rezilta ki nou pe gannyen. En pti pe sirprann avek sa lekip volleyball zonm Jeux des Îles, zot very high level. Mon felisit nou bann zenn. Mon promet dan 4 an, nou zenn lekip i kapab fer en pti pe pli byen. E zis pour fer rapel ki apre lazournen ozordi, lo tablo meday, Sesel i annan an tou 60 meday, 16 lor, 14 larzan e 30 bronz, ki fer ki Sesel i ankor katriyenm lo klasman meday. E la ki levennman naze in terminen kot sa 10yenm Jeux des Îles, bann nazer parey Felicity Passon, Simon ek Mathieu Bachmann e osi Alia Palestrini ki'n fer bann bon performans kot sa zwe in kit Moris e zot an rout pour Gwangju, Sid Kore, kot zot pe al partisip dan sanpyona mondyal naze. Sa levennman in komanse depi le 12 sa mwan e pe ale ziska le 28. Byensir, nou swet bonn sans nou bann nazer e ki zot kontinyen avek sa bon performans. E demen, Sesel pou an aksyon dan plizyer levennman. Pour le moman, i malere ki nou pa asire keler egzakteman bann diferan levennman pe deroule. Sa akoz Moris, pei organizater, pe sanz ler bann diferan levennman. Byensir, pour ou dan lakour ki anvi swiv bann diferan levennman, ou pou bezwen veye en pti pe lo SBC 2 e osi SBC 3, keler ki bann diferan levennman pou deroule. E avek sa osi, mon pou retourn ou avek Marie-May pour kontinyen bann larestan nouvel. Marie-May, i malere ki laba Moris, petet progranm pe ganny sanze detanzantan ki fer ki dimoun, sirtou isi, pa pe kapab swiv bann match. Definitivman, Marie-France, i pa zis ou bann atlet osi ki pe partisipe, nou annan bann zofisye ki laba, nou annan osi nou lekip SBC ki laba. Isi osi, nou pe esper rezilta pour nou donn bann dimoun isi Sesel ki swiv medya. Me selman an menm tan, i fer nou louvraz en pti pe difisil akoz ou konnen kantite presyon ki nou travay anba la, e nou bezwen tou lazournen konmsi fer sir nou on the top of keksoz pour nou fer sir nou ganny sa bann rezilta a tan pour donn nou bann dimoun. Me selman an zeneral, nou kapab cope, non? Nou swete. Anyway, dan lakour, parey mon'n dir pli boner, kontinyen swiv SBC 2 e osi SBC 3 e osi SBC 1 parfwa pour ganny bann diferan rezilta bann levennman ki pe pase. À vous, Marie-May. Mersi. Sa bann Vwala, nou a dir mersi Marie-France pour sa bann devlopman ki nou'n gannyen lo nou bann atlet ki pe partisip dan Jeux des Îles Maurice. Apre sa poz, nou konmans avek nouvel dan Lasanble Nasyonal. Minis ki responsab pour tourizm, Didier Doglé, in dir ki en prozedlwa ki zot pe prepare a rezoud sa problenm vertikal entegrasyon dan lendistri tourizm enn fwa pour tou. Pour le moman, gouvernman pa kapab anpes en biznes enplike dan sa fason fer biznes. Lakour in dir ki tou dernyerman ki gouvernman i kapab enpoz restriksyon selman si i annan en lalwa e non pa zis en polisi. Minis Doglé ti pe reponn en kestyon irzan dan Lasanble Nasyonal yer. Vertical integration dan lendistri tourizm i en sitiasyon kot en sel lakonpannyen i kontrol plis ki en staz serten kalite prodwi. Par egzanp, i ariv souvan sa sitiasyon kot en lotel i kontrol eberzman pour touris, transpor pour touris, ekskirsyon, i lwe bato avek touris li menm e ofer lezot servis ankor. An dot mo, en sel lakonpannyen i monopoliz tou. En pratik ki gouvernman ti'n dir i ilegal e ki ti'n menm ariv devan Lakour Konstitisyonnel. Ou a rapel ki le 9 Zilyet, Lakour ti dir ki napa nanryen ilegal avek sa pratik, i pa pe vyol drwa konstitisyonnel personn. Me Lakour ti osi azoute ki si gouvernman i oule met restriksyon, fodre i entrodwir en lalwa. Se dan sa laliny ki Churchill Gill, MNA pour Baie Ste Anne, ti kestyonn Minis ki responsab pour tourizm, Didier Dogley. Resaman, parey zot tou konnen, Minister Tourizm in travay lo sa lalwa Tourism Development Bill. Ler sa Tourism Development Bill i a ganny finalize e vin an fors, Departman Tourizm ava fer le neseser pour ki regilasyon lo vertical integration ava vin an plas e travay pour drafte sa regilasyon in deza konmanse. Lot MNA pour Praslin, Wavel Woodcock, ti fer resorti ki deza i annan bann gran lotel ki annan en bon detrwa bato. Alors ki pou arive ler nouvo lalwa lo tourizm i vin an fors? Sa policy ki aprezan pou al ganny met an regilasyon, en lotel pa ganny drwa annan plis ki en bato avek 12 seat pour li kapab operate. Me selman, akoz sa lalwa prezan ki pe vin an fors, si deza annan, ou pa kapab fer en lalwa vin retrospective. Nou pou bezwen aksepte bann ki egziste. Me selman ler pou ariv ler pour ranplase, nou kapab then apply the law. Lo size akoz pa kapab met sa bann sitiasyon devan Komisyon Komers Zis, FTC, Msye Dogley ti fer remarke ki lalwa FTC pa kouver vertical integration, me plito sa ki nou apel horizontal integration, kot dizon en lakonpannyen i annan en gran kantite magazen ki pe ofer menm servis, me in dir ki FTC pe travay lo bann nouvo propozisyon pour amann son lalwa. An mwayenn, Komisyon Reveni Sesel i anmas 30.9 milyon roupi avek bann bato lwazir toulezan. Me plis i bezwen ganny fer pour detekte bann bato ki pa anrezistre, me ki pe fer aktivite dan lanmer Sesel e pa pe pey taks. Minis pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, ti devwal sa bann lenformasyon yer dan Lasanble Nasyonal. I annan 201 bato lwazir ki anrezistre pour pey taks. Ladan, selman 182 ki ankor aktiv. I annan 47 lakonpannyen yot ek 155 yot. Sa size bato lwazir in monte dan Lasanble swivan kestyon ki manm elekte pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, ti demann Minis pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, lo lakantite lakonpannyen yot ki annan isi e kantite larzan Komisyon Reveni, SRC, i kolekte ek zot. An mwayenn, Msye Speaker, dan sa dernyen 5 an, SRC in kolekte 30,9 milyon roupi par lannen. An 2018 selman, sa sif ti 33.3 milyon roupi. Pli gro porsyon koleksyon i relye avek VAT, e sa i an mwayenn 18.5 milyon par lannen. Swivi par income tax ki 6.9 milyon e business tax 3 milyon an mwayenn par lannen. Answit, manm proporsyonnel US dan Lasanble, Sebastien Pillay, ti rod leklersisman lo bann bato lwazir ki dimoun i lwe. Minis ti fer resorti ki i annan 143 lakonpannyen ki annan boat charter isi. E anba sa bann lakonpannyen, i annan 227 bato antou. Fodre note, sa i zis bann ki'n anrezistre. Eski Minis i kapab dir nou si son minister pe pran lezot mezir pour zot kapab capture tou bann akter ki pe operate en sistenm charter bato, sirtou bann ki pe fer bann bareboat charter ki pa neseserman al anrezistre konman en hire craft? Zot tou, zot annan en tax identification number. E apre i annan en deskripsyon. So, i enportan ki sa bann lazans gouvernman i share sa lenformasyon antre zot pour efektivman prezan lo teren capture sa bann ki pa lo sa lalis. Bon, i annan kekfwa parey Sunsail, i annan li 17 bato. Ou konpran? So pou annan en debordman ant en taxpayer ek nonm bato. Ou pa pey tax pour sak bato. So sa legzersis bezwen ganny fer dan son detay pour nou regarde kwa ki pa pe swa anrezistre korekteman ou pa pe peye. So sa i en lenformasyon ki nou bezwen, en travay ki pou nou bezwen fer pour nou fer sir ki nou anmase. Antretan, Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa ki fer lamannman lo Lalwa Anti-Koripsyon 2018. Lentansyon se pour donn sa lenstitisyon plis pouvwar pour li fer son travay. Tou manm Lasanble ti siport sa prozedlwa, me selman apre serten lamannman propoze par MNA Jean-François Ferrari. Nou a retourn lo sa size dan enn nou bann prosen bilten. Sa zonm 28 an ki ti antre dan laboutik Bel Air, in pas ankour ozordi, in ganny sarze pour sis sarz e lakour in ordonnen ki i reste an detansyon lapolis pour ankor 12 zour. I pou repas ankour kot Lakour Siprem le 5 Out sa lannen, kot i ekspekte pled lo sa bann sarz. Vwala, se avek sa report, eskize, se avek sa nouvel lo Grande Bretagne ki nou termin nou bilten ozordi. Annou revwar sa gran tit ki'n fer nou bilten. Lanket in konmanse dan sa aksidan bis SPTC ki ti arive La Louise, kot en karantenn dimoun in ganny transporte lopital. Setyenm lazournen Zwe de Zil ozordi, Sesel i ranport selman en meday lor dan atletik, e sa sete atraver Silly Gaylord. Biro Meteorolozi in dir ki sa gro divan ki'n konmanse depi yer in afebli en pe ozordi. E aletranze, Boris Johnson i ofisyelman nouvo Premye Minis Britanik. Zis avan nou terminen, nou le fer zot rapel ki zis apre la nou pou annan nou magazin A3, e apre sa nou pou annan en lot magazin, en progranm ki prepare par SBC menm, e sa se Leko Nou Zil. Pour ou ki'n swiv nou bilten, mersi. Ziska laprosenn fwa, bonswar.